Алы адӕмыхӕттыты культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ зонгӕ кӕнын ахӕм у тӕлмацгӕнӕджы сӕйраг нысан. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар ӕнтыстджынӕй ацы куыст кӕны ныр дыууын азы дӕргъы. Ам ахсджиаг у авторы сфӕлдыстады мидис раст ратӕлмац кӕнын. Цавӕр миниуджытӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ хъӕуы хынцын, тӕлмацгӕнгӕ уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Золойты Аркадий 20 азӕй фылдӕр немыцаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕй тӕлмац кӕны хъӕздыг фӕсарӕйнаг литературӕ. Уыцы ӕмгъуыдмӕ йын бантыст цалдӕр мин куысты сӕххӕст кӕнын. Фенӕн сӕ вӕййы алыхуызон журналты, бынӕттон цӕрджытӕ се руаджы зонгӕ кӕнынц алы бӕстӕты культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Зӕгъ-ма, цы калуй кӕмӕн, чындзхастмӕ бацагуырдтой мӕн, кӕрдынмӕ сагъӕстӕй пӕлӕз, хуызды хъуамӕ скалон ӕз, ӕндӕр мын нӕй фӕрӕз. Мӕ сӕйдар устӕй фӕтӕн, мӕ бӕллиц фурд уыдис мӕнӕн, мӕ бӕллӕхтӕй скодтон нау, мӕ пӕлӕз денджызты фӕйлау, мӕ хӕтон лӕгау, ӕрттив дарӕсӕн йӕ тын, ӕлвыстӕн райхӕлдтон мӕ зын, фыдбонтӕй ракуырдтон сӕрак, ййафын ног сочъиты саг, мӕ уд мӕ сӕнтты дзаг. Немыцаг ӕвзаг цыд скъолайы, англисаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ та базыдта йӕхӕдӕг. Тырнындзинад ӕмӕ куыстуарзондзинад ын баххуыс кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизын. Тӕлмац кӕны канд уырыссаг ӕвзагмӕ нӕ, фӕлӕ иронмӕ дӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Йӕ уарзондӕр поэттӕ Гёте ӕмӕ Шиллер. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕтдунеон культурӕйы хӕзнатӕн ирон сывӕллон хъуамӕ йӕхи взагыл базона. Ӕрмӕстдӕр уӕд рауайдзӕн исты. Ирон сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзура, уӕд йӕ мадӕлон ӕвзагӕн у сӕфт. Золойты Аркадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзаг зонын фаг нӕу. Егъау нысаниуӕг ис фӕлтӕрддзинадӕн дӕр. Хуымӕтӕг царды зонындзинӕдтӕ ӕххуыс кӕнынц авторы сфӕлдыстады мидис йӕ тӕлмацмӕ рахӕссын. Куыд ма зӕгъы тӕлмацгӕнӕг, афтӕмӕй йын ӕххуыс кӕны аивад дӕр. Ис нӕм ӕрмӕг иу цалдӕр чиныджы иудӕгӕттӕ не схардз кодтон, это все сделали без меня. Замена Гусаты Залина, уымӕн уӕлдайдӕр Хуыцау раарфӕ кӕнӕд хорз уӕздан, рӕсугъд ирон сылгоймаг ахуыргонд. Золойты Аркадий ма тӕлмац кӕны сывӕллӕтты литературӕ. Цалдӕр азы размӕ рацыд чиныг Иры сабитӕн. Ныртӕккӕ та кусы немыцаг-ирон антологийыл. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Аннӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.